Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya channel LP2504. Oke, untuk kali ini kita tidak bosan-bosan untuk membuat video tentang ayam ulu ya. Oke, untuk hari ini video kita bagaimana tanda-tanda ayam itu bisa mengorok ya, sakit ngorok atau flu atau bersin-bersin terhadap ayam tersebut ya. Jadi sebelum itu terjadi, kita harus membersihkan kandang-kandang dia yang ada bulu-bulu ayamnya ya. Itu salah satu tanda-tanda bakteri itu akan datang ya. Jadi sebelum terjadi, kita harus membersihkan dia ya guys. Oke guys, ini contohnya ya guys. Nah, ini jangan sampai ada bulu-bulu seperti ini ya guys. Kita ambil ya, kita pungut ya guys. Ini bahaya ini guys. Nah, ini tanda-tanda nih bakteri itu bisa bersarang di sini. Jadi sebelum terjadi ayam itu ngorok, lebih bagus kita bersihkan dulu ya guys. Oke, kita pungut ya guys. Jadi untuk kandang, kapan perlu setiap hari kita lakukan penyemprotannya guys. Apalagi kalau sekarang ini musim-musimnya penyakit ayam yang ngorok ya guys. Oke, ini guys tanda-tandanya guys. Nah, jadi sebelum terjadi guys, kita punguti bulu-bulunya. Ini yang mengakibatkan ayam itu yang ngorok guys. Contoh nanti dia lagi terbang ayam bulu-bulunya terbang nah, itu nempel ke hidung dia, itu bisa ngorok. Atau termakan dia guys, sangkut di tenggorokannya, itu yang bisa ngorok guys. Oke. Ini guys, bulu-bulunya guys, kita pungut guys. Ini guys. Nah, bulu-bulu ayam guys. Oke. Sampai di sini dulu video saya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.